Simmissat ajornanngitsuaraannguamik titartakkat. Titarneq ataasiinnaavik atorlugu taanna atorniartarpara. Imaassinnaavoq ilaanni imaat ilasarikka ila. Kisianni ajornannginnerpaarpaaq titarneq ataasiinnaavik atorlugu titartaaniartarpunga. Tassa uanga timmialiorneq nuannarisorujuugakku. Ajornanngitsuaraannguatut isigisarakku. Titartaanerluttuugama. Imaattoq. Piartaallaqqittoqqajannginnama. Kisianni isumaqartarpunga ilusiliisinnaallunga ila. Soorlu imaattoq. Peersinnaasut tamaqqaqqinnaasut peerlugit. Ersikkunnaarsorlu ila aana timmialiara ila. Sului issingai ersinngillat. Sananeqarsinnaalluni titarneq ataaseq ugguuna aallartikkukku ila assersuutigigukku. Uunga imaasinnarlugu. Taava uunga imaaliartuinnavillugu periarukku. Tassa titarneq ataaseq ila. Taamaallaat titarnerit marluk isilerneralu. 50 sinnerlugit ukioqalereerlunga imaat nalaatsornikkut pappiliarparporujussuarnik iluatissarnikuugama. Taava uninngapput. Titartaanut naluunga, naluara titartaasarlunga. Taamaallunga unnukillisaarutiginiarlugu imaat titartaallunga aallartikkama. Soorlu ajorivallaarnagu. Usulissuaq imaat titartaakku. Aqaguani misilinnarlugu nalunngisanik takutikkiartorakku. Nukaaraq Eugeniusikkut. Imaat uikaalikkunnut. Atuakkiorfimmut. Aa, pisarivallaaqaat. Aa, qujanartoq. Allanik pappiliaateqartigalunga imaallaat inerluteqqikkat iluassuara ila. Tassa ullut naalluanngitsorluunniit eqqarsalerpugut. Immaqa ukua allat suliarisartakkakka unitsiinnarukku. Taamanikkut maani sulisarpunga uanga imaattoq. Soorlu nutseralunga, kukkunersiuillunga allatanik. Imaattoq atuakkanik saqqummersissanik imaattoq aamma ilaanni aaqqissuisarlunga. Assut imaattoq nuannarigaluarlugit pisariugamik. Imaattoq. Tassa taamanna aallartippoq ila. Tamatuma siorna titartaanikuunngilanga. Immaqa timmialiaqqaanni. Tassa aana imaattoq meeqqat maani taasaraat imaattoq panikagefugl. Uanga imaattoq mannigissamik taasarpara. Aamma tassa taamani sanaajugami. Uunga aallarteriarluni, uunga ila, uunga imaaliallakkami imaattoq. Tassa timmianngorpoq, manniutigaluni. Soorlu marloqiusanngorpoq, ila manniullunilu, imaattoq timmiaallunilu. Taannaana qallunaat oqariaasiat, aamma nunarsuarmi allamiut oqariaasiat, imaattoq, hvad kom først, fuglen eller ægget? Ila. Ila arlaannik imaattoq ajornartumik akineqarsinnaanngisorisaminnik suliaqaleraangami, eqqartugaqaleraangami. Tassa uanga taanna taamanna titartarpara. Eqqumiitsuliortutut uannut isigerusunneq ajorpunga ila. Eqqumiitsuliortut eqqaaneqaraangat uanga imannak paasisarakku tassa inuussutigalugu imaattoq, inuutissarsiutigalugu ullut tamaasa immaqa nutaaliorlutik pisut. Naamik uanga taamaattooqqajanngilanga, uanga immaqa sanaluttartunut qaninneruvunga. Ila soorlu sanaakka utikassinnaagakka allanngortaqattaaginnarlugit. Titartaannannguamik imannak titartaagummi soorlu ila illit titartaalerukkit imaattoq sunaluunniit illuluunniit imaattoq kusanartumik inernavianngilara. Aqerluusaannarmik titartaqqaartarpakka taava iliorarniarsarisarpakka ila arlaannik. Soorlu eqqarsarpunga uani nuliusut nuliusut ila imaattorniarlugit. Soorlu toqqukannertillugit imaat. Soorlu oqariartut imaaligut ila. Taamanna aallarteqqaartarpoq oqarpunga titartaaneq. Suustorujorujussuullugu taava arnaviaq aana ila. Taamanna eqqarsarpunga. Ima. Taamaaleriarlugu. Taamaaliorusaarlugu, nunguterummi sakkoqarlugu imaattoq. Taava eqqarsarpunga uaniissooq qalliulluni imaattoq. Angutiviarsuaq ila. Ima. Taava ilisarnarsiartuaalissaaq. Arnaviannguakkulu uaniippoq. Kisianni immaqa immikkuulluqutigigakkit una ilusileerusuttarneq allatut ila. Soorlu allaanerusunik imaattoq. Taava inuit titartakkakka imaattoq soqutigigaat malugeriarakku taamaallunga imaattoq. Ja, tamakkuninnga soqutigisut pikkorissut, naligiisinnaasut. Tassa nalilerpaat meerarpaluttutunngooq, naivismigooq imaattoriga. Titartaariaaserigiga. Ajornaa uanga nuannarimallaaqaara. Nalunnginnakku sunaasoq ila suna pineqartoq. Naivismininnguna titartaariaaseq imaat. Maani isumaqarpianngilaq, tassa meerarpaluttunik taaneqartarpoq. Nalunartupilorujussuaq, ila meerarpalupput. Kisianni immikkuullaqqinnaammat ila titartaariaaseq atorneqartarami. Naluara taanna attatiinnarnikuunngilara imaat. Uteriarfigeqqeriartaraluarpara itigartarpunga. Allaanerusumik massakkut, soorlu titartaasarnik ukiut 15-ingajaat matuma siornatigut aallartittut misissoraanni ila ineriartorsimavunga imaanngitsoq, nutaarparparporujussuarnik sanasimasunga ila. Kisianni soorlu aallaqqaataani aalisakkat titartakkakka, timmissat titartakkakka, kiinappaat titartakkakka allanngoriartuaarnikuupput. Aamma imaat, aallaqqaataaniilli iluanaarlugu uanga, kuultiuteqarama aana. Kuulti, ila kuulti. Imaat blegkuulinik taasagaat. Saattuaannguit. Ilumoortuissuit, akisoorujuit. Imaat taakku atortalerakkit. Tassa, allaassutsimik aappaa immaqa taanna. Titartaaqqaaqqaarpiarpunga ukiut 14 matuma siornatigut. Titartaaqqaaqqaarpara imaattoq atsigara usulissuaq. Tassunga peqqutaavoq ikaliippoq immaqa kermiaasiit eqqaavissiorlunga nassaariallarama sorlassuaq. Kia ingissimanerpaa. Naa isigigukku, isigigukku titartaani naluillunga suli. Tassunga kisianni takusinnaavara soorlu qeerarsuaq ilaanni qanerujorujuaq isaa. Taava eqqarsaraluarama qisummilluunniit ukkusissamilluunniit ugguuna usulillarukku immaqa assut nuannariinnarlugu. Immaqa. Taava nalaattornerinnaavikku suli titartaasarnanga. Immaqa. Qatanngumma immaqa najama pilerpaa, iggitiga illit imaattoq. Eqqaavissiortuaannarputit iluatsissaqqittorujuuvutit. Taakkununnga sanilima. Taamanikkununnga najaga sanileqarami imaattoq. Professor. Indiamioq, maanna ajugalik, eqqumiitsuliortut nngorniat atuarfianni immaqa ilinniartitsisoq. Sunaaffa Canadami nuuliivilluni Pappiliarpapilorujorujussuit inginneramik. Eqqumiitsuliortut kikkulluunniit atuakkiortuugunik taalliortuugunik assililiortuugunik qiperusuugunik soorunami anguniartarpara arlaannik oqariartuuteqarnissaa ilaa. Uanga soorlu usulissuarmik sanasuuvunga, ilaa titartaasuuvunga. Usulissuaq taanna quianarpoq, tusaannarlugu soqutiginarpoq aamma. Kisianni tassa atertut atorneqarnikuuvoq, Inporui nalunngilara Akamilimi imaat oqalualaat. Taassuma ikinngussuaraa usulissuaq. Pingaartorsuaq ilaa. Taava kisianni uanga aamma eqqarsartarpunga usulissuaq imannak atorneqarsimasoq soorlu nuannaammernermik, soorlu ernertaartarneq pingaaruteqarluinnaqqinnaarallarmat ilaa. Tassa pilersuisussaq takkuana usulissuaq aana imaat inunngorpoq ilaa. Kisianni aamma uanga titartaaninni aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilara uagut angutit ilaa sumiugaluarutta ilaatigut aamma imaattoq taassumannga usutsinik aqunneqarpallaartartugut ilaa kingunissaa eqqarsaatiginngivillugu. Una plakatinngorlugu sananikuuara ikaniippoq tassa sinilerlugu. Tassa arnaq kuultimik ingilik taamani taaguuserlugu. Taanna taamani aatsaat assupilorujussuaq nuannaarpunga assullu. Tassami nuannarigaarakkulu qallunaat saqqummersitillunga qulequtarinikuuara. Atserlugu saqqummersitsisara taamani taaguuserlugu ilaa. Arnamut nersuiniutaammat taamani uanga imaat oqariartuuserakku ilaa. Arnap inuunermik ingerlatitseqqissinnaanera ilaa meerartaarnermigut ilaqutariit kinguaariit tassa ingerlateqqillugit. Taavalu aamma uanga tassami qangali meeraqassaallungali arnat assut pingaartikkakkit isumalluutitut ilaa ilaqutariinnut. Taamaattumik tassa nersuiniutitut taanna pinngortinnikuuara. Timmissi assigiinngitsorpaalussuit titartarnikuuakka immaqa titartaruminarnerat peqqutigalugu. Timmiaruni sualummik uanga uani titartariaasera atoraanni takuneqarsinnaavoq sului ersinngillat, isigaqanngillat, taamaallaat sikkoqarpoq iseqarlutillu. Taavalu titartaarneq ajornanngitsuaraannguaq titarneq ataasiinnannguaq atorlugu imaat naammassineqartarpoq qanorluunniit ilusilerneqarsinnaapput. Taavalu katiteruminarlutik ilaa. Ataasiinnaasinnaavoq marluusinnaapput imaat ilaa amerlasuunngorsinnaapput imaat iliorarlunga qalipaataat allanngortiterlunga ilaa imaat. Timmiaannarsuit titartarneq ajorpakka aamma soorlu titartakkamik ilagaat angutinnguit marluk qaalerulortut assorujussuaq qungujulallutik ilaa. Una kalaallit nuannarisorungatsigu sualummik raatiumi tusarnaartartuulluni oqaluttuartuarluni ilaa qaaliataaratta ilaa. Aamma kalaallit oqalualaavinnik taanna ilaa tassa kisianni nerikuttuullarlutik ilaa. Tassa taanna qaaliataarneq pingaartinneqarnikkorujorujussuugami uagut imaat siuaasatsinni ilaa. Ullumikkut aamma alla. Ja. Kanukkukka juullimi pilluaqqussutissaminik aamma ilanngunnikuuaa. Allanngortaqattaartuaannavippoq. Landskabsip regnskabi 2005-inngaanneersut aamma saqqaaniippoq ilaa. Aamma iluatungaani kisianni aamma allaqqinnaannguaq timmiaq tassaneriarami. Uani immaqa ersippakka allaanngillat. Kisianni imaattoq, Atugartaasutut tigunnikuunngilara imaat uffa siornaat imaat regnskabit, danskeriasit, danskers regnskab viser suliakkaarami. Taava oqalukkaluarama allannguanilli imaattulaari, allanik aamma sanasinnaavugut. Pileriallaqaara taakkorpiarpiarpiannguit aamma tassa imaattoraat. Assitaqarpoq arlaannik maani uanga. Soorlu aamma uanga qorsorpuluttunnguinnarlutik ilaa. Kermiaat taakkua. Kiisa immaqa inuit isumaqalerput iggitip naamik allanik sanasinnaanngilluinnaavippoq. Kisianni aamma ilumuulaarami uanga imaattut. Soorlu titartaasartutut nassaariallaqqittorsuunngilanga. Siusinnipilerujussuakkut 90-inngunngitsorluunniit suli, aamma nalaatsornerinnangajak suliarinikuuakka ukiut arlallit nuannarisarujussuakka, tassa pappilissanik aanaversaaneq. Tassa taamaattumik pappilissanik tunngasumik nalunngisaqalaartugut ilaa. Tassa ima suliarisarnikuuakka Kalaallit Nunaat toqqorsivia aallarteqqaarmat. Værkstedinngissorujussuugami. Taava pissarsioriarmat taamaaliorsinnaasumik pisinnaanngivillunga imaattut. Imatut pisinnaanngivittunga tigunikuugaminnga. Pappilissanik aanaversaasutut sulinikuugama. Kalaallit Nunaanni immaqa siullersaallunga maani toqqorsivimmi. Imaattut pissarsioriarmata asuliinnaq ima. Naluarami imaattoq suna pineqarnersoq. Naa ilinniartitsissaminnik sunaaffa imaattortoq. Landsarkivarii taamanikkut Jens Kanstrup. Nuannarileriaraamiga imaattoq atorfinitseqaanga. Værksted kusanangaarami assiutigaara maaniippoq. Tassani suliakka soorlu kirkebogersuit ilaa. Isateriarlugit aannikkut, oqunnikkut. Taava ima errortiterlugit spritsimut, finspritsimut, panerserlugit kusanartumik suliaralugit taavalu mersoqqillugit ilaa. Kirkebogersuit tamaat isatiivissinnarlugit. Taava pappiliartaaqqillugit. Taava Rigsarkivimi, tassa Christiansborg ilaani tassani sulillunga ima. Ima suliartortitaasarama taavalu aamma taassuma ittua Arne Møllerimik atillit immaqa silarsuarmi tamakkuninnga suliaqartartunik pikkorinnerpaarpaaq. Ilinniartitsisorigakkit ilikkartilaartorujuugamik. Tassa imaappoq, ima atuakkanik qalilersuisinnaavunga uaniippoq assersuutigiinnarlugu. Pituannguara massakkut marluupput. Imaattut. Takkuni ima, aana Tuttup kanaavata ima unnera. Ima Martha Biilmannimik ammerisorsuarmik taassumunnga imaat pisiarinikuusara. Ittutta taassuma aatsaannguaq taasama Jan Kanstrupip atuakkiaa taama allappunga Ilulissani tunniuteriarmagu qalilerakku. Mersorlugu nammineq unalu ikkullugu. Ajoraluartumik simertiternikuugami. Eqqumiitsuliani pilersukkani, atuakkani assilialianillu qangali soqutigisaqartuunga uanga imaat atuffatsillunga, unnuit tamaasa sinilertarnikuuvunga Illermi. Illermi alliartorlunga ilaa. Imaattut. Aatama paarigaminga ilaa. Imaattut. Taassuma timaani sinittarama unnuillu tamaasa atuffatsillunga sineriartuaartarlunga. Imaattut. Kisianni Qullissani qalipaasunut manna imaattugut taasisaqarpallaanngikkaluarpunga William Jessen Qullissani ilinniartitsisuunikoq assorsuarlu sunniinikoq nipilersortartutut taavalu aamma titartaatitsisartutut qalipaatsisartutut sunneerujussuarnikuugunarpoq Qullissarmiuaqqanut. Inersimasunullu aamma. Allaat unammisinnikuuaatigut unammereerattalu taakkununnga titartakkagut Europamut Hollandikkunnguup nassiuppaa ilaa atortorpaasimaalaarnartorujuuvoq taamanikkut nassuiaaneqarluni sumut atorniarneqartoq. Ila Jens Qutaa. Jens Qutaa nuannarisaa taakkua ima ataataga Pavia. Taavalu aappakassaa imaattoq, Jonas Petersen Appamioq. Imaattoq. Titartarsimallugit aqerluusaannarmik eqqukkai. Imaattoq tunniukkiartorlunga pissaraa. Imaattoq. Nalunngitsorujuugattami soorunami Qullissarmioqatigiikkatta ilaa. Imaattoruna, tassa taakkua taamanikkut immaqa oqaasii kammak atunngikkallarmat ilaa aappakassariinneq atorneqarsimagami. Taakkua tassa ataatagalu Jonas Petersenilu imaattoq aappakassariipput. Aappakassariinnerit manna aallartissimavoq ataatakkut 1930-kkut aallartilaartut Niaqornaninngaanniit imaattoq Appa nunuussimagami aataa imaattoq ajoqinngoriartortoq. Appanut tikimmata umiarsuaqqamik sorliusimanerpoq. Taava Appamiorpassuit tassa ikiuussimapput. Akornanniissimavoq nukappiaraq assut kataannikoq. Kisianni qiimasoq aalalluartorujorujorujorujuk ikiuussimavoq arpassukaannginnaq arpaannaavik. Taava tassa unnukkut innalermata imaattoq ajoqikkormiut akornannut innarsimavoq. Sunaaffa tassa imminut tunniuttoq ila taamanna oqarluaannarutta. Sunaaffa nukappiarannguaq Appa eqqaani nunaqarfeerannguaq qanoq ateqarsimalersoq immaqa marlunnik pingasunik illupalaannguanik illulik. Ungasinngitsunnguaq. Sunaaffa tassanngaanneersoq taanna nukappiaraq Jonas Petersen. Ataatama ukioqaterpiaa kisianni ila imaattoq tuiatigiinnarlugu ila angissusilinnguaq imaattoq. Sunaaffa qimaasoq. Iluatsilleqqinnaarlugu umiatsiaq imaattoq aqqusaartoq ilaaffigalugu anaani ataatassanik ilisimaleqqaanngivillugu tassa tikissimavoq. Immaqa Appanut tikissimasoq. Unitsinnavianngilara. Nuannisinnikuuara ila. Imanna tassa massakkut soorlu ingerlataqarpunga. Imaattoq. Immaqa soorlu arnat assassortartut ila tamakkua inuunertik naallugu imaattortarput. Tassa pisinnaanertik imaattorlu. Uanga aamma taamanna pinissara ilimanartorujuuvoq. Aamma imaassinnaavorluunniit aamma ima suli saqqummersitseqqitsiartunga arlaannik. Ima taama saqqummersitsisartorsuunngitsunga uanga. Ima isumaqatiginikuugaluarpugut, Kaj Rosing Carlsen, titartaallammassuaq taanna. Marloriarlugu saqqummersitseqatiginikuugakku uatsinnut atserluta imaattoq ulimaannakkat ila. Tassa autodidakte. Imaattoq uagut nuannarisarujorujussuatsinni imaattoq Nuup Katersugaasiviani saqqummersitsinikuuvugut aamma Katuamik saqqummersitsereernermi aamma ilaanikuuvugut. Tassa isumaqatiginikuugaluarpugut imaattoq ilaqqittariaqarlugu taanna ingerlaqqittariaqartoq. Immaqa allami ilaqarluta. Taamanikkut saqqummersitseqqaarata Marius Olsen. Titartaanani, kiinappaliorluni qisunnik. Ilaanga.